Kuritarvitaja, teeskleja, agressiivne, amoraalne, ülbe, sõnaosav, petlikult ahvatlev, sitapea. Ma viin linnu ära. Sul on palju raha või? Navalam. Mul on naisi Navalam. Kes te talle olete? Eduard. No mis sa jonnid? Mis minu oma on minu oma. Ma ei pea jaga mitte kellega ei mitte midagi. Aga mis sa tegid? Voks. Kausid minema. See on mulle tõesti väga kallis inimene. Palun, lase jalga. Там женщины и мужчины всегда разные проекты. Мне персы, Маркус. Надо быть рассудительным, чтобы знать, как поступать. Менять или терпеть. Nagu ütlesin, kus tark tõrklane. Mene toomale teed.